Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Galindo. Osaiwala kupanga like ndi subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Galindo, ukuti chani lelo? The DC mamawa walero kulankhula mopanda mantha, kulankhula mosanyumwisidwa, kung'alula mong'alulisisa, chifukwa ine ndimafuna kuyima pa chilungamopo, ndipo palibe amene angandigwedeze, ndipo pena paliponse ndimalowa, naye ikakhala nkhani yomuyimirira m'Malawi amene akuzunzika, ndipo ambiri inu simukudziwa chifukwa mwina muli maudindo akuluakulu amene mukumangolandira ndalama, ndipo ndalama za inuyo mungomva kuti ndalama yakwacha yagwa chifukwa muli ndi ma US dollars amene mukumasunga m'nyumba mwanu. Kumadabwa kumanena kuti ati m'Malawi munomo zinthu zikudula kwambiri, koma kupapeza ena ake ndithu akunjoya ndithu, alibe nazo ntchito ati chifukwa chokuti ali mboma. Makani athu kumaoneka ngati ali ndi ufiti, chonsecho akudalira ndalama zokuba. Koma ndafuna ndikuwuzeni abale anga kuti pamene muli pamwamba muzindikire kuti pansinso pakukudikirirani. Osamanena kuti kunja kulibe mame ukakhala pabwino. M'Malawi muno anthu akuzunzika kopsa, ndikati kuzunzika mumve. Ena akumachita kumwalira ndi njala, ena kumakomoka, ena kumangodya kamozi pasiku, mazulo kamwina, mama wawo kumangoyenda kumangodikirira kuti aona chani. Mukaona ana opemphesa mmene akuzunzikira kumasiyana ndi mmene amazunzikira mbuyomu. Choncho ine siningalolere za chibwana kuchiona chilungamo chili apo chikuponderezedwa. Ine ndiye ndimakaching'amba chimenecho. Motero kuti ena amene simunamve dzulo, breaking news imene takhala tikulengeza dzulo masana, yonena za mchitidwe oyipa umene uli ku Ministry of Education, ku South West Division, kumene akuluakulu akumeneko, amanijala wakumeneko ndi timu yake akunka m'masekondare ndikumatolera ndalama osasayinira, kumauza kuti sitisayinira iyayi 310,000 every secondary school. Motero kuti this morning akubwera ku Mwanza Secondary School kumene asonkheredwera 1.8 million imene yati atenge. Ukaifufuza nkhaniyo akunena kuti ati iyeyo ndi mbale yacho wachakwera ndipo palibe amene angamugunyuze. Motero kuti akungopanga transfer, munthu kungopezeka kuti mwina pa WhatsApp group walankhula za division manager, ndiye kuti iweyo ngati uli kumwanza upangidwa transferred ukayikidwe ku Nsanje kumalaka. Ngati kumene koko iyayi akutumiza ku Lujeri kuti ukazunzike ku Lujeri uko kumtunda kwa kuphirira kumulanje uko, kapena iyayi akutumiza dera lokuti kumene kungakhale magesi kulibe. Ukafufuza ati iwo ali ndi mphamvu zambiri zimene amazitenga kwa president. Kodi tu anthu akuzunzidwa kopsa, anthu akuzunzika ogwira ntchito, ndipo mafoni amene abwera dzulo kuchokera ku ma secondary schools ambiri zaoneka kuti ambiriwa amangopanga mantha, koma anthu ali pa mavuto. Munayenera muzimva chisoni kuiona salary ya nesi, salary ya mphunzitsi, salary ya civil servant. Ndikumaona ndi mmene zinthu zadulira lero, kuona kuti kodi ndi boma la mtundu wanji. Sizinayambe zachitikapo zinthu kumadula dailies, kupita lero kukapeza chinthu chili pa 20,000 mawa chili pa 28, chikakhala pa 28 siku linayo pa 40 chakuti. Zinthu kumangodula daily, zinthu kumangodula, koma boma lilipompo, boma daily kumangopanga matama, they are not doing anything. M'Malawi muno anthu akuzunzika. Olo kuame ku Maritime Force ku Monkey Bay kumene kwabwera mayi wina wamkulu wame amene akumachita kuwauza anthu akamapange parade kapena akamachita assembly, kuwauza kuti zimene ndanena palibe amene ati andifuse.
kumeneko kunayambika project ati ya Nazare kuachita force ya ame over 1000 kambanja mulimo anthu awiri iwe ndi mkazako aliyense azipereka 10,000 kuwauza kuti ati 10,000 imeneyi from 2012 futu atafuna amangire Nazare pakana lero olonjewera olo imodzi koma anthuwo akabwerapo wamkulu wina akasinthana ninzace akabwera winayo akupitizabe project jati ya Nazare ati amange Nazare ku Marine Force konko ku Mankibe kuame uko ku barracks ya ku Mankibe ati akufuna ati kumanga Nazare kumeneko mmene zavutira zinthumu ame akulandira ndalama zochepa kale ndiye banja lizikapereka 20,000 every month kumadula osakhaso tulo kuti uchitikiridwe maliro olo matenda kupempha kunena kuti mwezi uno musatidule akukuza kuti zimenezo zako koma project yo pakana lero ndalama zingojedwa ndi akomiti ndalama zingojedwa ndi akulu akuame kumeneko ku Maritime ku Mankibe kumaona inu moyo wa anthu ozunzika kumawachita force kuti apange chinthu chimene iwo sakuchifuna kukaifufuza nkhani kuti kodi inu amene akuyenera kuti azipereka ndalama kapena amange kunoko sukulu ya ana ndi ndani asalache tu ndi bomatu muli ndi kuthekera kuti mukhoza kuwauza aboma through the Ministry of Defense kuti anthu muamangire anthu ana kapena manazari kapena primary school koma mukuachita force ame kumene koko ma innocent families soka kwa iwo amene ali ndi ukuti ndiwokwatira mbanjamo palibepo zokuti ati ili ndi banja ndi angopereka amozi ayi wonse akupereka kuzunzana kokha ena ndi awa apolisi akwa jali polisi pali bwana wina wotchedwa William ameneyo anabwerapo khandi ma 8 chani amanena kuti iye ndo wakubanja la chifumu iyeyo ati khaya kwawo ndikuti khandi kukasungu ndipo akuzunza anthu koopsa kuwapangisa anzache ma transfers ndi munthu wamaboza wa miseche atali ndi ma connection kuboma motero kuti nkhani za fertilizer zikumukhuza iyeyo amapita nikumaka sintisa kumaka sesa fertilizer kuzera kuma khadi osiyana ali ndi makhadi za nzika zopambana 100 koma kupeza kuti nkhani yagwera aosi yakumeneko akwa jali polisiko apangidwa transferred chifukwa cha munthu amene wotchedwa William bwana wa polisi wapajali amene akuzitenga kuti iyeyo ndi katundu kuzunzana amalawi tokha ndipo ngati kuli ntchito imene anthu akuzunzidwa koopsa ndiyeso ndi apolisi apolisi akuzunzika ma transfers sati anyamuka liti ena wanali michende timindata kuti muna azaochepo chimanga azakolole thumba limozi koma akuchisiya chimanga cho chifukwa chokuti ku polisi kuli nkhaza zopsa ku polisi mmene kulili ngati ku Maritime so ku Mankibe kuchita kuuzidwa kuti aliyense palibe zondifusa palibe zolankhula palibe onemanga ndanena aliyense 10,000 tikufuna tipitirize project yomanga Nazare ziko la Malawi limene asogoleri yake ni makape okhaokha akuona kuti anthu a Malawi akuzunzika koopsa but they are not doing anything ngati kuli munthu woopsa amene ali oyipisisa muno Malawi ndiye ndi andale yake ndi amenewa IMCP limodzi ndi achakwera awa akuyamba programu yawo mawa ati khaya afuna apite ati azikacheza ndi anthu azikalongosolera za sona ati akupita pa town hall akuyitana achinyamata onse kuti apite pa town hall akalongosolere za sona ndiye nkumafusa kuti town hall yache itiyo ya Mulilongwe imene ndi town hall atsogoleri amene mmayenda maiko akunja ndikuona ma infrastructures a anzathu zitukuko za anzathu koma inu manyazi mulibe ndithu kwayitana anthu kuti azikamva kununkha kwa manyi pa Lilongwe town hall
ziko la Malawi andale akuno ndiopenga kwambiri maudindo afuna kwambiri makamaka pano pamene pangosala mezi 6 nde mupenga pano pa maministers nde kuti Saturday akapanga nsonkhano wawo wa mawawu Saturday maminister onse akupita ma constituency azikalongosolera anthu kunena kuti ayi pamene pajasakana anangolakwisa ndipo president amene ndi wanzeru musankheniso ni kawiri koma bwana mmene anthu akukonzekererani kuti akusankheni anthu akusankhani popeza Malawi ndi oyiwala koma bwana musankhidwatu ndipo iniyo chonde ndikupempheni programu yobera ija tayipitirizeni koma mukangolozedwa kuti mufuna muyende wa uyo winapo apo pakaime atuperi pakaime Ujeni uyu pakaime Peter Mutharika kukaime uko Joyce Banda kukaime uko Prophet Mbewe ndikukayika ngati muti mukayionetu ndipo inu a opposition mukudabwisatu kwambiri mukudabwisa tapangani zinthu zokuti Amalawi akondwere mupange zinthu zokuti Amalawi akondwere anthu ena andiyimbira mafoni ochuluka kwambiri kundifunsa kuti ati a Liberation Party Ambewe amuyita naso Lazarus Chakwera ku convention yawo aitanizana chifukwa onse ndi ya mazibusa ndiye ndawuza kuti ngati zili choncho ndiye kuti zinthu zikusokonekera every day anthu ifeyo ku Malawi kuno sitimamva ndipo umadabwa kuti anthu amapita kwa oyipayo kumadabwa kuti kodi makamaka chimachitika ndi chani muzipani mwathu kapena andale athu amaganiza moperewera kwambiri samaona zinthu patali amazionera pafupi. That is why Amalawi ambiri akukumanabe ni mavuto muno Malawi. Sindikudziwa kuti kuzabwera asogoleri ena amene ataza asogoleri a Malawi ndi mtima wonse. Chifukwa Amalawi akufuna asogoleri amene ati achite bero mmavuto. Koma amene sotima ayembekezera kuti amene akhoza kuachita bero a Malawi ndi awa angokangana, ndi awa angopanga zawo, ndi awa ayamba amene aona kuti kampeni ayamba kuyandikira, awa ayamba sumano kumakondera ma candidate. Ku Eastern Region DPP samalani kwambiri. Chifukwa kumene kwa anthu akudandaula kuti pali asogoleri ena kumeneko akukhala ngati abereka ma candidate. Izizi mukapitiriza iza DPP, this is a recipe for disaster. Eastern Region malangizo aulere, Southern Region samalirani kumeneko malangizo aulere. Pali asogoleri ena mwabereka mashado kha mukufuna muzidya ndalama ndiye zijani ndalamazo. Koma ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti this is a recipe for disaster. Mukama nyengerera anthu ndalama zawo kuti muziyajera, muzaona zimene ziti muzazione. So ndikungokulangizani iniyo a Southern Region, Eastern Region, komanso Northern Region DPP ikufunidwa kopsha. Chimozimozi so UDF ikufunidwa kopsha. Koma mukuyenera mupange ma primaries achilungamo, mwasiye anthu apite pa ground. Zochita impose ma candidate mulira nazo. Awa ni malangizo tu auleretu. Zili ndiwo watenge usatenge. Chifukwa anthu maderamo akumuziwa munthu amene akumufuna. Ndiye inu mukapita kuderako ndikumakapangisa ko misonkhano ndikuwayimisa mashado. Nthawi ine siyo yimisa mashado. Ngati aliko mashado kuwayimisa ose kungwauza kuti ndi awa mashado amene akuyimirira kuno palibe zolankhula. Musamulankhulise shadow wina aliyese. Koma iniyo mupange zotheka kuti mupangise chani, mupangise ma primaries msanga. Ndipo pali ena ona makhoza ko amabwera mizimo kumana makuti ineyo andituma professor, andituma Gertrude, andituma Chipungu, andituma Nchacha. Palibe amene watuma anthu akunama. Akufuna amunamizire Nchachayo, akufuna amunamizire Professor Gertrude, Professor Arthur Peter Mutharika, Achisale,
achipungu abeni phiri ati umana ama zimenezozo osalola zimenezo ndituma ajapi muhango ati ineyo ndi amene ndingayimirire kuno never ndituma aujeni atulinje andituma aujeni ambaya ati ineyo ndiyimirire kunoko UDF zimenezozo osalola ayi mupange ma primaries a democratic muipange democracy muichite promote osakhala zomanamiza zimenezozo choncho anzanu ndi awa chiseko cha apana azunzi miti yawo yazunguzika angopanga zinthu ngati apenga misala lero kubweresa chimanga musalima mupaadi maki kuchichita lonchi kenako basi atangonyamuka chimanga chaso ndikunyamukapo se kuchipakiraso mulole ndikumapita nacho chiseko chikapana chapana mizimu ya anthu okufa ikakhala kuti ikugudubuka kumanda zinthu zizimayenda bwino wina ngati savula chaka chino ndikukayika Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.